Хула урамӗсем типтерлӗ те хӑтлӑ пуласси нумай кӑтартуран килет. Хуҫасӑр юлнӑ никама та кирлӗ мар йытӑсем чир-чӗр сарма пултараҫҫӗ, ҫынсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратаҫҫӗ. Хула урамӗсенче тупнӑ анчӑксене нумай чухне ятарлӑ питомнике ӑсатаҫҫӗ. Анчах унта та пурин валли вырӑн ҫитмест. Авалтан кил-ҫурт сыхлама хӑнӑхнӑ чӗрчунсем хӑйсем кӗтессӗр тӑрса юлнӑ. Карталаса илнӗ пӗчӗк пӳлӗмсенче вӗсем пилӗкӗн-улттӑн тӑвӑрланса кун кунлаҫҫӗ, ҫӗр каҫаҫҫӗ. Хӑшӗсем уйӑхӗ-уйӑхӗпех. Чӗлхесӗр янаварсене тӑрантарса сиплесе тӑракансем пур та, вӗсем те алӑ суласси патнех ҫитнӗ. 120 йытӑ вырнаҫтармалли питомникре халӗ икӗ хут ытларах чӗрчун тӗпленнӗ. Любой человек волонтер. Халӑх пулӑшма кӑмӑл тусан эпир хӗпӗртетпӗр паллах. Ҫак вольерсене тирпейлеме аш-какай вакласа паракан, чашӑк-тирӗк ҫӑвакан пулсан та тем пекехчӗ. Кил-ҫуртсӑр юлнӑ йытӑсене шанчӑклӑ алла пама та хатӗр. Чӗрчунсене вӑхӑтлӑха йышӑннӑ ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Ҫавӑнпа та юлташ шыракансене Трактор тӑвакансен проспектӗнче вырнаҫнӑ питомникре яланах хапӑл.